Akhirnya lu. Wah, parah lu. Lang. Parah. Lang. Ya. Salah. Masa pakai ininya, pakai ini. Parah yuk, ruang arsip berdebu banget. Kenapa? Lu kena flu babi ya? Oh, lu yang bersih-bersih kan tugasnya Ayu. Iya. Lah, kata Ayu gue suruh bersihin. Katanya bakal ditraktir. Mana katanya mau naktir galon? Oh galon? Gado-gado lontong? Gua kira lu mau minum apa segar. Gua beliin. Tapi lu mau aja disogok gado-gado. Ih, Bu Ayu itu kan tugas Mahalan. Gado-gadonya kemahalan. Mahalan. hitung-hitungan amat lu. Biasanya juga gua bantuin lu. Ini lagi gado-gado. Lu jaga jarak dulu. Mana? Tunjukin hasil PCR lu. Iya, lu mundur Ya, lagi. Lang. Ini ngapain lu bawa alatnya? Bro, satu lapor Pak gua doang yang belum kena, bro. Jangan sombong. Iya, amit-amit. Jangan sombong. Soalnya gua doang yang gak punya pikiran. Jangan salah. Kenapa lu nggak kena? Kenapa? Karena lu yang bawa virus. Bener. Mana yuk? Lu ngapain sampai bersin-bersin kerja begitu doang? Lah berdebu banget itu Pak, ruang Ruang arsip kan banyak arsip. debunya, Pak Dika. Kagak, Pak. Orang saya sering bersihin, dia mah cuma bersihin gitu-gitu doang. Gak bakal semuanya berdebu, lu aja lebay. Beneran Pak ini. Tapi kalau komandan tahu marah lu, Bu Ayu. Lama-lama bener-bener. Mau aja lu. Ya namanya juga dijanjiin traktir, Ya, sama mau. saya juga suka ngebantuin dia, Pak Dika. Dia nyuruh apa aja juga saya mau. Beliin Lalu ya, jajanan, udah makanan. tanggung jawab. Allah Akbar. Sorry. Walah, jadi zombie. Jadi zombie. Maaf. Yuk, sini. Bersih-bersih, Gilang. Oh, Ngepel tadi becek. makanan gua salah. Iya, aku Kiki minta makanan, gak dibeliin. Andika sampai ke seleo, sekarang udah sembuh. Enggak, masih. Oh, masih. Kok masih? Kata siapa lu sembuh, enak aja lu. Aduh, aku lapar, Pak. Aduh, aku... Tadi kanan apa kiri kakinya? Kanan. Kanan. Coba ulang lagi. Pak. Ulang lagi. Nih, gini Oh ya kan. kanan. Iya, Ya, terus? Kanan. kanan sih. Lu coba jalan lagi deh, biar gua enggak.